matti siruntu sibawa kepalana. Nigi-nigi tau mappunnangi waramparanna, nappunnangi wija-wijanna. Iyanatu matu mancaji pallawa to siruntu sibawa kepalana. Tau panrita, nappunnangi paddissengenna. Iyanatu matu paddissengengnge mancaji pallawa de'na to siruntu sibawa Puang Allah Ta'ala. Makanya jangan sekali-kali membawa hartamu, jangan sekali-kali membawa ilmumu, jangan sekali-kali membawa abbatiremmu narekko meloko massu ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Paddissengeng aga melo itiwi ko yolona Puang Allah Ta'ala. Asugireng aga melo yappitang ko yolona Puang Allah Ta'ala. Makanya, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Setelah ditelaah, ternyata, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun" ini tidak diartikan makkeda tidaklah bangsa jin dan manusia itu diciptakan kecuali untuk menyembah. De'na sokku bettuanna narekko ipodangngi makkeda bangsa jin dan manusia itu untuk menyembah, massompa. Aga pole yaseng liya'budun? Berasal dari kata abdun, ata, hamba, mappacca, mappakkeang. Magi de' nibettuangi massompa? Nasaba mega tau massompa, banyak orang yang menyembah robo watakkalena tapi de'na robo atinna. Mega tau massompa suju rupanna tapi de'na suju nyawana. Sehingga apa yang terjadi? Deceng napegau, pakkasiwiang napapole tapi nonroiwi tanre ati, de'na mega cau. Sehingga muncul kesombongan, napandang enteng manenni tau. Magi? Nasaba watakkalena mi naparobo, de' naparobo atinna. Makanya kata liya'budun ini diartikan sebagai macca mappakke ata. Aga yaseng macca mappakke ata? Kita ini adalah fakir di hadapan Allah. Kasi-asiki ko yolona Puang Allah Ta'ala. De'gaga paddissengeng itiwi ko yolona Puang Allah Ta'ala. De'gaga pangka ibawa ri yolona Puang Allah Ta'ala. Nasaba de' nalettu iyatu pakkasiwiangnge sangadinna ata pa yolona. Siapa yang dimaksud dengan hamba? Adalah orang yang mampu melepaskan segala sesuatu yang melekat dalam dirinya, makkeda warangparangku de' wappunnai. Pakkasiwiangku de' wappunnai. Sitongenna idi de'na to massempajang, ipassempajanni. Jadi, hakikinna tania tu idi kedo, ipakedoki. Cuma terkadang manusia itu terlalu sombong. Nasaba alhamdulillah, ulleni jokka masigi, idi ka jokka. Pada dasarnya kan ipajokkami. Ketika makkedaki idi na jokka ko masigi e, samanna iyaro kuasae ileppoi pole ko Puang Allah Ta'ala, idi na melo mana akuasangengnge. Narekko de' isadari, magi de' isadari, karena tertutup hati itu, lobbangngi atie, mallise'i atie sangadinna Puang Allah Ta'ala. Makanya Pangulutta Imam Syafi'i pernah berkata, "Aja' lalo gaga nengka liseri atimmu sangadinna dua." Niga iyaro? Puang Allah Ta'ala bawang sibawa surona. Saliwenna iyaro, taroni ko lalenna warekkenna limammu. Karena ketika harta itu masuk ke dalam dadamu, mancaji pallawa matu iyatu, de'i gaga pappejeppu. Ketika jama-jamang tama'ni ko atitta mancaji pappoji, iyanatu matu siladde'ki lolongengngi yasengnge hakikinna atutungengnge. Kenapa kita tidak mampu belajar akan hikmah-hikmah kehidupan? Karena iyaro cayyana matanna atiewe tattutu'i pole ri pattakafenna atutungeng linoe. Sementara yang ada sekarang riak dan gelombang dunia semakin besar. Iyaro bombanna lino pede makancangngi. Sitamata uluni tauwe, sitawaramparani tauwe, sisuke abbatirenni tauwe. Seakan-akan kebahagiaan hakiki itu ada pada harta. Samanna iyaro nyameng kininnawae engka ko waramparang. Samanna asogireng mannennungengnge, engkai ko abbatirengnge napakalebbii padatta rupa tau. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae riamasei Puang Allah Ta'ala. Makanya jauh sebelumnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kanatil akhiratu hamma qad ja'alallahu fi qalbihi ghina wa jama'a syamla wa atathu dunya wa huwa raghim. Wa man kanatid dunya hamma ja'ala faqrahu baina ainaihi." Aga naseng Nabitta, nigi-nigi tau napancaji akhera'e tungke-tungke jokkana ajena, tungke-tungke ettonna atinna, tuli manniang nasaba akhera. Aga naseng Nabitta, ipasogi'i atinna matu iyatu tauwe. Iwerengngi asogireng ilaleng atinna, wa jama'a syamla, ipakkalerui cinnana. Pa iyaro cinnae, keinginan-keinginan yang ada di dalam diri manusia itu adalah pemantik untuk sebuah maksiat. Iyaro cinnaewe mancaji lalengngi, mancaji saba'i biasa natiwi papole dosa tauwe. Magi masussa tauwe nasaba mega nacinnai. Makanya anre gurutta alena seddi panrita maraja, namanya Said Musamma, Muhammad Said Mallalo. Napasekki makkeda ceddi muatu bawang, Bu, narekko melokko lolongengngi asennangenna lino. Aga iyaro? Ewai cinnamu. Keinginan. Yang namanya hawa nafsu itu, hawa itu adalah keinginan, nafsu itu diri. Makanya keinginan yang ada dalam diri. Terkadang isalana setangnge narekko papoleki dosa. Padahal iyaro setangnge engka matu mappidato ko mimbara'na naraka. Aga naseng setangnge, tanumuni, magi na iya tuli musesse. Na iya ubicikmo. Yakko ubicikko makkelo-elo, goloko pegau-pegau yakko diajjana. Magi tosi iya musesse. Tapi siapa selalu memberikan dorongan untuk melakukan maksiat? Hawa nafsu. Aga yaseng hawa nafsu? Aleta mato. Makanya kembali lagi, makkeda aja na je tuli salahkan tau pada aleta ni paressa. Jangan berprasangka buruk terhadap orang lain. De nawedding makkeda doi salangeng tauwe, magi nasaba yang namanya hawa nafsu itu munculnya dalam diri. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, baja sangadena narekko engka jama-jamang melo mujama, aja lalo musomperengngi bombang makkulangnge. Aga yaseng aja musomperengngi bombang makkulangnge, tudakko yolo muradde muparessai ilaleng watakkalemu, aja mujokkangngi narekko engka mopa tenre ri baru-baru. Pa nigi-nigi tau turusi ero tenre ilalenna baro-barona, de gaga cappa'na iyatu agaga sangadinna passessekkana. Makanya radde'pi baro-baroe nappa ijama jamangnge. Nasaba uppanna tenre yang kitaurengngi ajakkammana yang muncul di situ adalah keinginan, hawa nafsu, yarega simata linomi cappa'na. Sementara narekko lino cappa'na musti matane ulue paggangkanna. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae riamasei Puang Allah Ta'ala, narimakkuannanaritu ri lalenna iye onrongnge melo kapasakki makkeda, yakkuruiwi nammagi-magi apa yang melekat pada diri kita itu lepaskan, iparewekengngi Puang Allah Ta'ala. Engkana amala ipegau, tennia idi punna amala. Parewekengngi Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala mi malakki patunjuk hidayah na ijama jama-jama. Pabbennengngi degaga pappakenona Puang Allah Ta'ala, aga elo ulleta idi rupa tau. Engkana waramparang, yakkuruiwi mallabo-labong yasengnge waramparang. Magi, selama harta itu engkai ko atitta makkeda wassele risoku iye, iyanatu matu namega pakkutanana ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Makkeda pole tegi itu mulolongeng wassele risoku. Tegi wakkiguna. Makanya alena Ahmad Zaini Guru Sekumpul, salah satu cara untuk meringankan, meloki ringengi papparessana iyaro waramparang iyaro, Narekko ilolongengngi yattokeng ati, iyewe pappedalle'e pole ko Puang Allah Ta'ala, karesoku saba' pinolalleta. Ibalancai jassidekkangngi yattokassi ati, makkedai gurutta, agguruiwi mabbere samanna tennia iko mabbere. Wassidekkangngi agagae, dalle'na mato tauwe natarima, jarikku pinolalleta. Maka tidak ada yang kita miliki, apolengenna ko Puang Allah Ta'ala, lalenna mato nolallete. Jaji degaga leppang, makanya maringengngi matu pakkutanae. Tapi uppanna ipatama yolo ku atie, nappa ibalanca, pada salama, toppori pakkutana sirunrinna Puang Allah Ta'ala. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae ripaseng Puang Allah Ta'ala, narimakkuannanaro tennia totu asogireng pada tiwiki masagena. Tennia totu acca-acca pappesanna pada tiwiki masennang. Tennia totu abbatireng pada tiwiki salewangeng. Na iya asennangengnge, asagenangengnge, taggattungngi bateta, bettui timpa najapi dullafina Puang Allah Ta'ala, namuka engkana paccinca lempui parengngaratta ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Seddi muatu mancaji sara' narekko meloki mattama tauwe ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu yagguruiwi pekkogi carana macca mancaji ata ko yolona Puang Allah Ta'ala. Silino maccicci narekko Puang Allah Ta'ala mappurio, iyatonaro yala asogireng ininnawa. Tapi aga tona gunana silino mappoji, de'ga de'i gaga ri laleng riona Puang Allah Ta'ala, idi natololongengngi sussa temmaka-makae. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah tadi beberapa uraian yang disampaikan oleh Ustaz kita. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan hidayah kepada kita semua dan mengambil beberapa